بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, инсанасе Аллагьас кьураб бищун кӀудиял нигӀматаздаса ккола инсанасе Аллагьас кьуралъун бугеб гӀакълу. Гьеб гӀакълу абулелъун бугеб жо, гьеб буго инсанас тӀоритӀелалъул нухги, къосиналъул нухги, лъикӀлъиги, квешлъиги, лъикӀабги, квешабги, бацӀцӀадабги, чорокабги жо жиндалъун тӀаса бищулеб жо буго гьеб гӀакълу. Гьеб гӀакълу инсанасда гъорлъ батиялъе гӀоло буго Аллагьас цогидал хӀайваназда тӀад лъечӀого, инсанасда тӀад таклиф, шаргӀалъул цинги тӀалабал инсанасда тӀад лъун, цинги Аллагь цо гьавиги, Аллагь аварагасдехун бугеб рекӀелчӀей гӀакъидаги, гьединго Аллагьас тӀад лъуралъун ругел къолщуего какги, кӀал кквейги, закагӀат сахӀ бахъи, киналниги ахӀкамал. Гьев Аллагьас цинги цогидал хӀайваназда тӀасан цинги хираги гьавун вуго инсан гьеб гӀакълуялъе гӀоло. Цинги гьедин гьеб гӀакълу сабаблъун гьел шараигӀ таклифги тӀад лъун бугелъидал, инсанги хира гьавун бугелъидал, шаригӀаталъ кинабниги гӀакълу жинца тӀаса инабулелъун бугеб жо, гьелъие зарал гьабулелъун бугеб жо, хӀарам гьабиялде кутакаблъун бугеб кӀвар кьун буго. Цинги гьеб гӀакълу тӀаса инабулеб жо букӀиналъ буго Аллагьас Къуръаналда аятги рехсон, цинги хӀарам гьабураб нилъее хамру. ГӀакълу, хамру или абуралъун бугеб жо, цинги гьеб жо кколаха жа гьекъей. Жал абулеб жо, гьанже хамру или абулеб жо магӀна гьабулаго гӀалимзабаз абулеб буго, инсанасул гӀакълу жубазабулеб, гӀакълу хӀабургъинабулеб, гӀакълу роцӀине толарелъун бугеб кинабниги жо хӀарам гьабун бугила Аллагьас. Цинги гьелъие гӀоло, цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламги, гӀемерал хӀадисал рицун руго, гьеб цинги гӀакълу хвезабулеб жоялдаса чагӀи рикӀкӀалъиялъе ккеялъул хӀакъалъулъ. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулеб буго, Ибну ГӀаббасидасан бицараб хӀадисалда: «اجتنبوا الخمر فإنها مفتاح كل شر», нуж хамруялдаса рикӀкӀалъейила, гӀакълу жубазабулеб жоялдаса рикӀкӀалъейила, гьеб кинабниги квешлъиялъул кӀул бугил абун. Жакъа цинги гӀемерисев чияс гӀакълу жубалелъун бугеб жо, цинги мехтел жаялдеги, цинги гӀаракъиялдеги, спирт батани гьеб жоялде буго гӀемерисев чияс кӀвар кьолеб. Цинги гьеб хӀарамалъун букӀиналде кӀвар кьолеб. Амма гьаб ахир заманаялда загьирлъараб, цинги гӀемералъун бугеб гӀолохъанаб гӀел жиндалъун гуккула бугеб, хӀатта чӀахӀиязги жиб хӀалтӀизабула бугеб, лъикӀа-лъикӀаллъун ругел эбел-инсул лъималазги жиб хӀалтӀизабула бугеб жо буго, жакъа анашайила цинги абулелъун бугеб жо, гьединго буго цинги шпакил абун мацӀалда гъоркьа лъолел жал, насвайил абун батӀи-батӀиял цӀаралги лъун, жиби жуялъул къвакӀиялда, тамахлъиялда рекъон батӀи-батӀиял цӀаралги ругел жал гӀадамаз хӀалтӀизарулел. Гьеб жуялъ нилъер гӀолохъанаб гӀел тӀубанго хвезабулеб буго. Цинги дадаккун, цинги гӀакълуялъе цо кеп кьолей дагьа хӀалтӀизабун, цояс цоялде рачун, цояс цоялде рачун, цинги гъоб заразный унти гӀадин, кутакалда школабаздаса гӀебеде гӀисинал школьниказда гьоркьобгицин тӀибитӀун буго жо. Цинги гьеб жоялъулде нилъеца кутакалда кӀвар кьечӀого эбел-эмен рукӀун руго, гъоб жодор лъималаз гьабулелъун бугеб гьагъаб квешлъи ахиралда лъалел чагӀи эбел-эмен рукӀун руго. Гьасдаги лъан, досдаги лъан, киса-кибего тӀибитӀун хадусала ахиралда цо рагӀалде бакӀарараб нахъ вуссинабизе рес гьечӀеб мехалъ гуронаго жидер лъималазул пиша эбел-инсуда лъалей гьечӀо. Гьединлъидал кутакалда кӀвар кьезе ккараб жо буго жакъа къоялъ нилъеца нилъер лъималазул хьвада-чӀвадиялде, гьел лъималазул гьалмагълъи кинаб тӀаса бищун бугищали гьеб жоялде кӀвар кьезе ккараб жо буго. ГӀаишатица, радияллагьу тагӀала гӀангьа, бицараб хӀадисалда абулеб буго, цинги гьеб хӀалтӀизабулелъун бугеб гӀакълу хисизарулел бакъвараб букӀаниги, гӀаткӀояб букӀаниги, белълъараб букӀаниги, белълъичӀеб букӀаниги, кинабниги жо хӀарам гьабиялъул хӀакъалъулъ ГӀаишатица бицунеб буго хӀадис аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن كل مسكر ومفتر». Аварагас нахъе чӀванила кинабниги чи мехтизавулеб, гьединго гӀакълу свинабулеб кинабниги жоялдасайила. Гьанже гӀалимзабаз гьеб хӀадисалда бицун буго гьеб муфаттир, гӀакълу свинабулеб жойила абураб жоялъе магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз кинабниги гӀакълуялъул цинги свин жинца тӀаде цӀалеб, цинги гӀакълу хӀабургъинабулеб, цинги гӀакълу хӀайран гьабулеблъун бугеб кинабниги жо бугила гьеб аварагас жиндаса нагью гьабураб жо ГӀайшатил бицараб хӀадисалдайилан абун. Цоги ГӀайшатица, радияллагьу тагӀала гӀангьа, бицунеб буго, абулеб буго хӀадисалда, ГӀайшатица абулеб буго: «لا أحل مسكرا وإن كان خبزا وماء». Жинца дила хӀалаллъун рикӀкӀунарила чиясул гӀакълу хисизабулеб жо, гӀакълу хӀабургъинабулеб жо, кигӀан чед букӀаниги, гьеб лъим букӀаниги. Чиясул гӀакълу хвезабулеб жо, цинги гьелда хадуб гӀалимзабаз абулеб буго, гӀатӀкӀуяб букӀананигила, белъараб букӀананиги, кваналеб букӀаниги, гьекъолеб букӀаниги, лъамияб букӀаниги, бакъваяб букӀаниги, аварагасул заманаялда жиб букӀараб жа гӀадинаб, самогон гӀадинаб жо букӀаниги, гьеб аварагасул заманаялда букӀинчӀеб хадуб тӀаде рахъараб пивойила абун, коньякила абун, цинги гьанже ругел, цинги мухаддиратал гьел анаша, опиум, бунж, батӀи-батӀиял цӀарал руго, цинги гьел жал кин цониги жо хӀалаллъун гьабуларила абун. Гьанже гьеб Ибну ХӀажарил Гьайтами абулевлъун вугев кӀудияв нилъер ШафигӀил мазгьабалъул гӀалимас рехсолеб буго Заважир абулел тӀохьода, 120-ялдаса цӀикӀкӀаралъун бугеб дуниялалъулниги ахираталъулниги заралал, гьеб цинги гьеб опиумги, бонжги, цинги анашаги, наркотикги, гьел жакъа къоялъ гӀадамаз хӀалтӀизарулеллъун ругел гьел, цинги насвай букӀаниги, шпак букӀаниги, гьел жалазул хӀакъалъулъ 120-ялдаса цӀикӀкӀун заралал рехсолел руго Ибну ХӀажар Гьайтамияс. Гьанже гъозул цо дагьа-макъа жал рехсела дица гьанир. Элъилаха чиясул гӀакълу, пикру хвезабулила цо. Черхалде тӀаде батӀи-батӀияллъун ругел унтаби тӀаде раккизарулила. Инсанасул память хвезабулила. ГӀакълу бетӀер унтизе гьабулила. Инсанасул бесплодие лъугьинабун наслу лъугӀизабулила. Тохлъукье, цинги тохлъукье хвел гьелъ гӀемер бачӀинабулила, цинги нилъеда чан рихьулел гьечӀел, цинги тохлъукье хвелалъун передозировка кканила абун нилъер гӀолохъаби расги къварилъи гьечӀел рукӀарал цӀа гӀадина гӀолохъаби къасерадалде холеб жо, гьеб жо нилъеда бихьулареб жойищ букӀин. Цинги шагьадат гьагъадин тохлъукье хвел чи гьалагаб, жиндир гьагаб гӀумруялда вукӀадго хварав чиясе шагьадат битӀиги тавбу гьабиги гъосул киса букӀунеб? Абадияб талихӀ къосин гьечӀищ гьелда жаниб? Гьединго гьелъ тӀаде цӀалила гӀакълу пасалъи, гӀакълуялъул цинги бацӀцӀадав сах-саламатав чиясул букӀунеб гӀадиналъунго гӀакълу гьесул букӀунарила. Аллагь рехсей ракӀалдаса инабулила гьелъ. Цоги гьеб жоялъ тӀаде цӀалеб жо бугила, жиндирго бугониги, чидар бугониги, жиндир хъизан-лъималаз бугониги, цогидал бусурбабаз бугониги, бахчаралъунги гӀайибал къватӀи чӀвазаризе тӀамулел гьеб жоялъ чи. Цинги гӀайиб гӀунгутӀи, цинги жиндирго чороклъиялда, хъахӀбалъиялда букӀарабги, дова гьаниб бихьарабги, рагӀарабги чороклъи, балъголъи къватӀи загьир гьабизе тӀамулила. Квешлъаби рагъаризарулила гьелъ, нич гьурмадасаги черхалдасаги нич свинабулила. ДагӀба-рагӀи, петна-хӀур, жиндир рокъовеги чӀужу-лъималазулгун, жинда аскӀове ккарал мадугьалзабазулгун, цинги гьоркьолъи ккаращинал чагӀазулгун дагӀба-хӀур цӀикӀкӀинабулила гьелъ. Чилъи хвезабулила. Диналъул вац-яцазда гьоркьоб букӀунелъун бугеб рокьахинлъи инабулила. ГӀайиб гӀунгутӀи гӀадамазда цебе къватӀи загьир гьабизе нечолелъун бугеб гӀайиб гӀунгутӀи къватӀи тӀибитӀизабулила. Цинги бихьинчиясул, бусурманчиясул букӀине кколеб ревность, чилъи, гьеб жо инабулила. Какал теялде рачунила гьелъ, хӀарамал жал, зина, бикъи, хъами, цӀо, гьеле гьеб жоялде рачунила. Жузам, барас, батӀи-батӀияллъун ругел унтаби, цинги гьел унтаби тӀаде цӀалила. Цинги гьеб хасалъун бугеб даражаялде гьаб бахараб мехалъ, жинда кквезе кӀолареллъун бугеб сороди, кверазул черхалъул сороди тӀаде цӀалила. ТӀул хвезе гьабулила. Цаби хвезе гьарулила. Берзул тӀерхал хӀулизарулила. БахӀарчи вукӀаралъун вугев чи бече гӀадинав цӀуяв ккараб бакӀалда цӀуявлъун лъугьинавулила. ГӀадамазда гьоркьов къадруяв тӀадегӀанавлъун вукӀарав чи, гьеб гӀемер хӀалтӀизабиялдалъун гьеб жоялъ инжитав, гӀодовегӀанав, чилъи гьечӀев чилъун сверулевулила. Черхалда сахлъи букӀарав чи унтаравлъун лъугьинавулила. БахӀарчияв чи цӀукӀалъун сверизавулила. ГӀадамазда гьоркьов къадруяв вукӀарав чи инжитав, рикӀкӀунарев, жиндир рехсей гьечӀелъун лъугьинавулила. Гьеб бугила гьанже квананиги чи гӀорцӀизавуларелъун бугеб жо бугила гьеб. ПасихӀав, пасихӀго гӀадамазда берцинго кӀалъазе лъалелъун вугев чиясул мацӀ бабадизабулила гьелъ. Цинги память бугев цӀодорав хехго рагӀараб жо ракӀалда чӀолев вукӀаралъунги чиясул рагӀараб жо жинда ракӀ кӀочон толелъун лъугьинавулила. Цинги гьелъ цӀодорлъи инабулила. Импотенция тӀаде цӀалила. Бищун квешаб Аллагьасул нагӀана тӀад рещтӀинабулила. Алжаналдаса рикӀкӀалъи тӀаде цӀалила. Бищун квешаб жо бугила гьелъ тӀаде цӀалеб, أنها تنسي الشهادة عند الموت, рухӀ бахъиялда аскӀоб шагьадат битӀи кӀочонтизабулилавун. Цинги гьел гурелги гӀемераллъун ругел руго, гьелъул заралал 120-ялдаса цӀикӀкӀун рехсон руго гьел тӀокода. Гьанже гӀалимзабаз, цинги киналго гӀалимзаби тӀад рекъон руго, гьеб цинги анашаги гьел жакъа къоялъ гӀадамаз хӀалтӀизарулел ругел гьел жал хамруялда, мехтелалда релълъинал руго гӀемерисел гӀалимзабаз. Щай, гъолъ гьабулеб кьолеб действие хӀасил гӀакълу хвезаби тӀаса инаби хал гьабун. Гьанже аварагасул заманаялда рукӀинчӀего рукӀарал татаразул заманаялда загьирлъарал жалила хъвалев вуго Ибну ХӀажарас тӀохьода гьел, цинги гьел жал. Гьанже гъол гьагъал жалазул хӀакъалъулъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀакълу инабулелъун буго жо, гӀицӀго лъамияб, жинца мехтизавулеб мускир абун тун гьечӀо нагью гьабулеб бакӀалда. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, цинги гьеб бугила, цинги كل مسكر حرام, кинабниги гӀакълу жинца жубазабулелъун буго жо хӀарамаб бугила абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже цоги гъолдаго релълъун буго жакъа нилъеца Шамил районалдаги рукӀун, цо-цояз бичиги чӀезе толареб бугеб, цо-цояз гьекъеги чӀезе толареб бугелъун бугеб, жа гьекъей, жа бичи. Гьагъав чиясул тӀубаралъун бугеб магӀишаталдаса баракат бахъинабулеб, хӀалалаб къагӀидаялда мугъзадаса гӀетӀ щвахун гьабуралъун бугеб, цинги магӀишатги хӀарамалъун сверизабулеб буго гьагъаб жа бичиги, цинги гьагъал анаша, наркотикал гӀазар ричиги. Гьагъадинал жал ричулев чиясул бацӀцӀадаблъун бугеб продукты питаниягицин гьагъав чиясухъа босиялдаса гӀалимзабаз нагью гьабулеб буго, кидал гъосул гъоб кӀиябго хӀарамаб жо бичун щварабги, хӀалалабги бичун щварабги кӀиябго гӀарац батӀа-батӀалъун жувазе гьукъулей гьечӀонани, гъов чиясухъа хӀалалаб жо босизеги хӀарамаб буго. Нилъеца толеяни гӀорхъилъун нилъ бусурбабаз нилъ рукӀуна гӀаракъи гьекъей бичулеб жо щайила нилъеца лъугӀизабулареб. Цинги анаша бичулеб жо щайила лъугӀизабулареб рачӀуна имамзабазухъе дугьаса гӀайнса гӀарзал. Нилъеца бичичӀого, босичӀого толеяни гъоб хӀарамаб букӀинилъан, гьелъги лъугӀизабулагури гьеб. Нилъеца гъоб хӀарамаб жо бичулев чиясухъа хӀалалаб жоги, гъоб хӀалалаб гъурущ дегъотлъе гъолъул хӀарамаб жо жубаралъилъан хӀалалаб жоги босичӀо толеяни, гьеб мехалъ даран ккечӀо хутӀилла хӀинкъун, цинги гьебги тола гьез. Ягъарин гьеб хӀарамаб мехтелги, цинги гьеб анаша наркотикги, гьел жалги ричун гурого, магӀишат гьабизе кӀоларев чи вугони, гьардезе рукъ-рукъалде вилълъун гьардон гӀадамазда гӀарац гьаризе, жиндие бетӀер бахъизе жо гьаризе лъикӀ гьечӀищ гьев чиясе гьеб хӀарамаб жо бичиялдасаги. Нужеца пикри гьабе, гьеб хӀарамаб жо бичи сабаблъун гьев чияс гьеб хӀарамаб жоги хӀалтӀизабун, наркотик анаша букӀа, жа букӀа, гьеб жоги хӀалтӀизабун, гьагъасухъа босараб жоги хӀалтӀизабун чияс гьабурабщинаб мунагьалъул гӀахьаллъи буго гьав чиясе. ЦӀокӀаб жо гьечӀонаниги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нагӀана кьун буго гьеб жо цинги бичулев чиясе. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндихъе вачӀанила цо къоялъ Жабраил, Жабраилас абунила жинда: «Я МухӀаммад, ле МухӀаммадила, إن الله لعن الخمر, Аллагьас жаялъе нагӀана кьун буго, وعاصرها, гьеб жа бахъулев чиясеги нагӀана кьун буго, وشاربها, гьев гьекъолев чиясеги нагӀана кьун буго, وحاملها, гьеб эхеде гӀадамаз бакӀалде бачулев чиясеги кьун буго нагӀана, والمحمولة إليه, жиндихъе бичизе букӀаниги, гьекъезе букӀаниги, жиндихъе бачун бачӀулесеги кьун буго нагӀана, وبائعها, гьеб бичулесеги кьун буго нагӀана, ومبتاعها, гьеб бичун босарасеги кьун буго нагӀана, وساقيها, гьеб гьекъолесеги кьун буго, жинца гьекъезе кьолесеги кьун буго, ومسقاها, жиндие гьеб гьекъезе кьолесеги кьун бугила нагӀана. Аллагьасул рахӀматалдаса вачахъин, Аллагьасул аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагас цинги кьучӀаб хӀадисалда гьедин нагӀана кьуралъун вугев чи, цинги гьеб жоялдаса гӀаги хӀинкъизе ккеларищ? Аварагасул цо хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нуж дилаха жа гьекъолел чагӀигун гӀодор чӀогейила, унтараб мехалъ раккизеги унгейила, бусурбабазул хӀакъ буха бусурманчи унтараб мехалъ раккизе ин. Гьезул хабаде рукъизеги унгейила. Щайгурелъул гьанже тӀад суал баккулеб буго, бусурбабазда цинги бугелъул бусурманчиясул хӀакъ хабаде инги, унтараб мехалъ ваккизе инги, жаназа хабалъ лъеги, гьаб жо хӀакъ бугелъул гьеб щайила бегьулареб? ГӀалимзабаз цояс абулего жавабалъе: «إنما نهى عن عيادتهم والسلام عليهم». Аварагас гъозде раккизе иналдасаги данде ккараб мехалъ салам кьеялдасаги, гъол хабалъ рукъизе иналдасаги нахъе чӀван бугила. «لأن شارب الخمر فاسق ملعون», Аллагьас нагӀана кьурав чи гъов вукӀиналъе гӀоло. Аллагьасул нагӀана Аллагьас кьурав чи, гьев чиясе нилъеца гьабураб дугӀаялъги, нилъер цӀалараб жоялъги пайда гьабуларил абун. Цинги, гьале гьаб жо гӀицӀго жагьикъиялда хурхараб жо гуро, гьаб буго гӀакълу хисизабулеб бакъваяб букӀа, гӀатӀуяб букӀа, батӀалъи гьечӀого. Жакъа нилъ пикри гьабе, цинги нилъер гьаниб хӀебда хасго, цинги гьагъал тӀокӀ чӀахӀияб жо, мехтелниги гӀадамаз цинги цо хӀарам вукӀин лъан, гӀемерисев чиясда хӀарам вукӀин лъалеб жо буго. Балъго бахчизе бахчун гьаб цо шпакалги, насваялги, анашаги гьаб жо бахчун, нилъер гьитӀинаб гӀел, маладой гӀел заразить гьабун лъугьунеб буго. Я мадрасабазда ругел, цинги мугӀалимзабазда, цинги гъура ругел воспитательзабазда лъала, чанги лъикӀа-лъикӀав чиясул лъимер мадрасалде вачӀараб мехалъ гьагъаб жо хӀалтӀизабулеб батун мадрасалдаса нахъе гъола. Чанги лъикӀа-лъикӀав чиясул лъимер. Щай гъол нахъе гъолел? Гъоз аскӀор ругел, гъожани ругел 50-ги 100-ги лъимер заразить гьабичӀо букӀине. Гьагъаб жо, цинги нилъеда, гьагъаб жо, гӀадамал нилъер наслу бухӀула бугеб абадияб дуниялалъулги ахираталъулги гьалаклъи жиндалъун букӀунелъун бугеб жо нилъер наслабазе гьабулелъун бугеб чагӀаздехун цо дагьабниги нилъер букӀине ккеларищ? Цинги гьабулелъунги гьоркьоб бугеб гӀорхъи чӀвай. Дихъе рачӀуна гъол, цинги кивалго тукадали гъоб жо бичулла гӀулла. Гъоб дихъе рачӀиналъ гӀилла буго гъоб, гъолда тӀад хӀалтӀи гьабизе тараб милиция батаниги, цогидал орган батаниги, гъоз щиб жо гьабичӀеб мехалъ дихъе рачӀуна. Дунги цин гурелъул гъов, хӀалица судисполнитель гурелъул, хӀалица гьабизе тӀавил кӀоличи гурелъудал, хӀарамлъиялъул бицани гуро, гъолда тӀокӀаб гьабизе жо букӀунаро. Гъоб бичулеб бакӀ лъараб мехалъ, щибниги чияс босуге гъозухъаса тукадаса бичулеб конфет-печенье гӀан жо босуге, чед босуге гъозу тукадаса. Цоги жо бичуге, гӀаракъи бичулесуги босуге, цинги анаша бичулесуги босуге, цинги сигарет бичулесуги босуге, гъо мехалъ тола гъоз гъоб. Чанго сон, 27, 28 соналъ буго ахӀибали нилъеда, гьабги хӀарамаб буго, гьабги хӀарамаб буго, гьаб жо гьабугел абун, нилъее кантӀизе заман щун гьечӀищ? Цо авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, накълулъун хадусала, Абу Бакр асхӀабги, ГӀумар асхӀабги, цоги гӀемерал асхӀабзабазул жамагӀатги гӀодов чӀун букӀанила цо бакӀалда, цинги бищун кӀудияб мунагь щибдай буго абун, гӀакълу данбалеб букӀанила асхӀабзабаз. Цинги гъов ГӀабдуллагь ибн ГӀумар, ГӀумар асхӀабасул ГӀабдуллагьица абулеб буго, жив витӀанила цинги гъоз, ГӀабдуллагь ибн ГӀамр, ГӀамру ибн ГӀасил ГӀабдуллагьихъе витӀанила жив, досда цӀехезе, мунагьазул бищун кӀудияб мунагь щибдай букӀунайилан абун цӀехезе. Цинги жинца абунила, «أكبر الكبائر شرب الخمر», мунагьазул бищун кӀудияб бугин жагьикъи, гӀакълу хвезабулеб жо хӀалтӀизабил абунила жинца. Цинги гъозда гъо бицараб мехалъ, гъоз гьеб жо букӀине рес гьечӀила абун, жинда данде инкар ккунила гъол чӀахӀиял асхӀабзабаз. Цинги дица гъозда бицанила аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо цеве вукӀарав Бану Исраилазул ханзабазда цо ханас цо чи кквезе ккун, жанивги тӀамун, гъосда абун, гъосе ихтияр кьун бугила, бокьани дуца жагьикъе, яги дуца инсан чӀвай, яги зина гьабе, ялъуни болъонил гьан кванай. Гьеб жо дуца гьабичӀони мун чӀвазе вугил жинца. Гьеб мехалъ аварагас хӀадис буго ас бицунеб ГӀамру ибн ГӀасица. Цинги гъос бищун гьазда гъорлъ чи чӀвайги кӀудияб мунагь гьечӀищха, зина гьабиги кӀудияб мунагь гьечӀищха, цинги гъоб гьагъазда гъорлъасан гъос тӀаса бищулеб буго, цо дагьаб тӀадагьаб бигьаяб бугила абун, жагьикъи жинтӀаго мунагь къокъаб жо бугила, жагьикъи тӀаса бищанила. Гьагъав чияс жагьикъи тӀаса бищараб мехалъ, «لم يمتنع من شيء أرادوه منه». Гъов ханас жинда гъосдас гъосе ихтияр кьолеб букӀараб мунагьазул цониги течӀо, чиги чӀванила гъос, зинаги гьабунила гъос, цинги гьагъаб кинабниги мунагь болъонил гьанги квананила. Гьаб хӀадис жинца бицараб мехалъ, авараг жинда тӀад рекъанила гъов Абу Бакарги ГӀумарги гъол асхӀабзабила абулеб буго ГӀамру ибн ГӀасица. Гьанже цо ГӀабдулмалик ибн Марван абулевлъун вугев кӀудияв бусурбабазул амирасул заманаялда вачӀун вуго цо гӀолохъанчи гъосухъе гӀодилаго, чӀичӀидилаго: «Я амирал муъмининила, дица цо кӀудияб мунагь гьабунила, дие тавбаго букӀунищила гьеб мунагьалдаса», – илан абун. Цинги гъов амирул муъминин ГӀабдулмалик ибн Марваница абулеб буго гъосда: «ГьедигӀан кӀудияб мунагь щибила дур бугеб, тавбу гьабейилаха, тавбуялъ чурулареб мунагь букӀунарила гурила», – абун. Цинги гъос абулеб буго: «Я муъминзабазул амирила, дун вукӀанила гӀадамазул хобал рагьун, хабалъа гъозул жо рахъулев чилъун вукӀанила жив». Цинги хабалъа жо бахъун гъозда тӀад букӀараб, цинги меседил баргъич букӀаниги, кур-хӀинкӀиликӀ букӀаниги, кӀалдиса цаби рукӀаниги, гьагъана жо бахъун жиндиего гьагъа жолтӀа бетӀербахъи гьавулев вукӀанила жив. Цинги жинда цо гӀажа-гӀажаибал жал рихьанила гьев хабалъе вахъун, хабалъа жо бахъулел заманаялъ. Я муъминзабазул амирилаха, цо сордояс жив балъго цо хабалъе ваккун хоб рагьараб мехалъ, жинда цо чи ватанила къиблаялде мугъги сверун. Цинги жив хӀинкъун гъовги тун, рагьахъе гъовги тун лъуту ине къасд гьавураб мехалъ, Аллагьасул рахъалдасан жинде ахӀи банила: «Ле, пуланалъун вугев чийилаха, дуца ألا تسأل عن الميت لماذا حول وجهه عن القبلة?» Дуца цӀехоларищла гьав хварав чиясул гьумер къиблаялдаса щай буссинабурали гӀаги щайила цӀехолареб лъутичӀого дуца. Цинги жинца гьикъанилаха гьеб мехалъ, щайдила гьас, гьасул гьумер къиблаялдаса мукьун щайдила гьав вугев хабалъ лъурав чи. Гьеб мехалъ жиндие Аллагьасул рахъалдасан ахӀун бачӀанила: «إنه كان مستخفا بالصلاة», какил ургъел гьечӀев, какил кӀвар гьабуларев чи вукӀанила гьав, «هذا جزاء مثله», гьединав какил кӀвар гьабуларев чиясул жаза бугила гьав къиблаялде хабалъ мугъ сверизаби. Цинги гъолдасаги хадуб цоги хабалъе ваккараб мехалъ жив, жинда ватанила хабалъ жанив чи, цо чи болъонил гьумералде жиндир гьумерги сверарав, рахсалги горбода рарав, вухьарав, рахсица вухьарав чи. Цинги хӀинкъун лъутизе къасд гьабураб мехалъ, гьаб гӀедалда гьев чиясул гӀамал щиб букӀара абун, щай дуца цӀехоларе абун ахӀиги бан, цинги жинца цӀехараб мехалъ жинда абунила, гьав чи вукӀанила дуниялалда жинца жа гьекъолев чи, цинги тавбуги гьабичӀого хвезеги хварав. Гьев тавбуги гьабичӀого хварав жа гьекъолев чиясул жаза хабалъ гьадин болъонил гьумералде гьумер буссинаб бугила. Хадубги жинца, ле, амирул муъминин, цоги нухалъ жинца хоб рагьараб мехалъ, жинда ватанила, цинги жужахӀалъул цӀаялъ жиндир лугбаби киналго рухьараллъун вугев, гъванщидаса къватӀибе мацӀги къватӀиб бакарав цо гӀажаибаб хӀинкъила гӀадинаб сураталъул цӀадул гьеле-гьуле хоб батанила жинда. Цинги жинца гъодинго лъутизе хӀинкъун къасд гьабураб мехалъ, Аллагьасул рахъалдасан жинхъе ахӀун бачӀанила, дуца гьав чиясде тӀаде гьаб балагь къварилъи щай биччан бугейил абун щайин цӀехолареб? Цинги жиндица щайха биччан бугеб абун цӀехараб мехалъ, жинде абунила гьав чи вукӀанила, чури биххун бахъараб мехалъ, кӀушул тӀирабазаса рацӀцӀалъи гьабуларев чи вукӀанила гьав чи. Цинги гӀадамазда гьоркьов гьас бицараб жо досда бицун, дос бицараб жо гьасда бицун, гӀадамазда гьоркьоблъи хвезабизе мацӀ гьабун хьвадулев, мацӀихъанлъи гьабулев чиги вукӀанила гьав. Цинги гьединавлъунги чиясе жаза гьаб букӀунила дуниялалда. Хадубги жинца цо хоб рагьанила, цо гьеб хоб рагьараб мехалъ жинда батанила кутакалда цӀадул цӀура цо хоб, цинги гьелдасаги хӀинкъун жинца лъутизе къасд гьабураб мехалъ, жинда абунила, гьав чиясул хӀал щайин дуца цӀехолареб? Цинги жинца абунила, гьав чиясул хӀал щиб букӀарилан абун цӀехараб мехалъ жинда абунила, гьав чи как баларев чи вукӀанин. Гьав цевесев вукӀанаха какил ургъи кӀвар гьабуларев чи, мухӀкан гьабуларев чи, гьав как баларев чи вукӀанила абун. Щуабизеги абулеб буго, ле, амирул муъминилаха, жив цо хабалъеги вакканила, цинги цо хабалъе ваккараб мехалъ, жинда батанила гьеб хоб кутакалда нуралъул цӀураб, балагьун бер щолеб гӀадинаб гӀатӀидаб хоб батанила, цинги кьижарав чи гӀадин рахӀаталда хварав чиги ватанила. Цинги эсда гӀажаибаб гвангъиги бугоанила гьесул гьурмал. Цинги жив эсдехун бугеб симпатиялъ, къадру-къимат гьабуялъ жив лъутизе лъугьараб мехалъ, Аллагьасул рахъалдасан ахӀун бачӀанила жинхъе, цинги щай дуца гьав чиясе гьаб кӀодолъи щай кьун бугели щайин цӀехолареб? Гьеб мехалъ жинца щайха БетӀергьан Аллагь гьасе гьаб кӀодолъи кьун бугели абун цӀехараб мехалъ, жинда абунила, гьав чи вукӀанила Аллагьасе мутӀигӀав, Аллагьасул амру-нагью кколев, цинги Аллагьасе мутӀигӀлъиялда гӀурав гӀолохъанчи вукӀанила гьав. Цинги гьадиналлъун ругел жал, гьанже гьаб темаялда гьаниб хабар гӀемераб буго, цинги бицанагӀан хабарил абула, цинги гьагъаб гьекъолелъун буго жоялдасаги, гьагъаб бичулел жоялдасаги цӀуни гьабизе къваригӀун буго, нилъер лъималги цӀунизе къваригӀун буго. Цинги нужеца пикри гьабе, чи гьекъараб мехалъ гьекъелги жоги буго чиясул жинда хурхараб мунагь, амма гъо мунагьалдалъун загьирлъула цоги-цогидал мунагьаллъун гӀадамазул бищун квешаб гӀалимзаби каки, устарзаби каки гьезда жаниб букӀуна. КӀиго чи данделъарав гӀилмуялъул жо малъулев чи гьезда риххарав вуго. Щай? Жодор мунагьалъул квешлъи къватӀи чӀвазабулев чи вукӀиналъ гӀоло. МухӀаммад ГӀариф афандияс, къаддасаллагьу сиррагьу, абун буго гьеб гьекъолеб жоялъул хӀакъалъулъ бищун квеша жо бугила гъари, гьеб гьекъолеб жоялъул къваригӀараб къоялъ тезе кӀунгутӀи. Кидал тунги, хвараб мехалъ тунги гьеб течӀо гӀоларелъидал, нилъего гӀумруги, дуниялалъул гӀумруги иманалда букӀине, тавбуги гьабун, шагьадатги хвалда аскӀоб ракӀалде щвезе букӀине, цинги гьеб жо тезе къваригӀун буго. Гьагъаб цояб, гьагъаб лъималги гӀолохъабиги зараризе тарулел гьагъаб жоги бичулесги тезе къваригӀун буго, лъималазда хадубги эбел-инсуца контроль гьабизе къваригӀун буго. Школалдаса гӀебедеги, киса-кибеги, цинги хасал структураби рукӀуна, молодёжалъе рихьизарулал, милициялдаги жоги гьагъал чагӀаз гьагъал тӀад хӀалтӀи гьабизе къваригӀун буго, лъиц щуватаниги хев чи. ГьабичӀого нилъер цинги нилъеда лъала, цинги цо чагӀи рачӀуна жодор васасе лъимер гьабулеб гьечӀила. Цинги васасул цӀарал тӀамун ругилан. Нужеца пикри гьабе, гӀемерисеб имамзабазухъе цӀар тӀамураб суал букӀуна, яги анаша бухӀун, ялъуни цинги жа гьекъон. ГӀакълу лъеялъ ватӀалъараб мехалъ. Цинги гьанже вигьараб мехалъ, гъол ракӀги бухӀун гьанже къваригӀун букӀуна гъосе лъабго цӀарги, гӀакълуялъ араб мехалъ тӀамун, гьанже къваригӀун букӀуна гъосе цӀаралги рацӀцӀине, гьанже къваригӀун гъозе ратула гъосда гъол лъималги, лъимал бесдалъ ратула. Гъов жуват ургъизе ккеларищ гӀакълу, жиндир сах-саламат гӀакълу нахъе хунтӀун букӀаго ургъизе ккеларищ, жинца гьаб жо гьекъараб мехалъ жинхъа цӀар тӀамиги ккезе рес буго, цинги чӀужу къварида гьейги ккезе рес буго, зинаги ккезе рес буго, гӀадамазда бицине рагӀине речараб жо дидаса загьирлъи рес бугилан жо ургъизе ккеларищ чи, гьекъолев чиги, гъоб жо бухӀулев чиги. Кидал тунги течӀого гӀолареб жо буго, гьеб жо Аллагьас ихтияралда тун рукӀарал те, ихтияралда ругеб мехалъ тараб жоялъул нилъее ажру кири буго мунагь теялъул, ихтияралда гьечӀого, жеюлдо ккиун тун, гъоб гьекъанщинахъе къватӀи лагӀулев вукӀун, цинги здоровьялъ биччачӀого тезе ккараб жоялъул нилъее мунагь тавба букӀунаро гъолъул. Гъоб жо теялъул нилъее кири букӀунаро. Теялдалъун кириги бугеб, цинги нилъее Аллагьас аскӀоб ажруги бугеб жо бугеб заманалъ гьабизе ккола. ЛъикӀлъи гьабиялдасаги гӀалимзабаз, лъикӀлъи гьабиялдасаги мунагь теялъул ажру цӀикӀкӀун бихьизабун буго гӀалимзабаз, щайгурелъул лъикӀлъи гьабизе бокьарав чиясда кӀолила, мунагь тей захӀматаб жо бугилан. Ругьунаб тӀабигӀаталъ жиндир цӀалеб жо лъилал букӀунеб. Нилъер нафс буго кутакалда квешлъиялъул амру гьабулеб, квешалдехун цӀалеб жо буго нафс. Нафсалде хилиплъиги гьабун гъоб тей цӀакъ кӀудияб амру буго. Аллагьас тавфикъ гьабеги.